Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni date 15 December 2025 ahitan. Tunin jong gamsung thilsoh ho le mun chom chom a thilsoh ho helsetna hin bol u hitin. Janhi a jong chu video ahin semnauva chu mi tampin inbox nin bol uvin. Australia gamsunga terrorist attack umna chu ipi ti ham hin seiyin ti ho loi jong i um kit uvin, hiche chungchang jong hilchetna hin bol u hitin. Chule N Biren Singh audio leak chungchang a jong hi tunia chu Supreme Court na hi thu ana kiseiyin ahinla hichea jong hi tanlhahna thei ahi naipoi ti jong hi mu ahin, Supreme Court in Biren thu tanlhah thei nailou, tanlha thei nailou ti ahin, hiche chungchang ho jong neocha ipi bola atanlhah theilou ham, aboina ipi um kit ham ti ho jong neocha het theina diuvin hin sei u hitin. Mi tampin date hin koi jin ahilou vaile thumbnail beh a hi a date ho hin koiyin alui athah akihe thei poi ti hi nasei uvin, hiche hi aitih laiya patna a date le anikho, akum ho hi kikoi jing ahin, hiche lai veleu chun nahet thei soh kei diu ahin, itih ni a hung kibol ham, itih a hung kibol ham ti ho chu hichea hi a date, alha, akum abona kijih ahi ti jong chu iga hilchet kit u hihen lang, igamsung inamsung thilsoh ho hi ivetna hile, eiho inamsung uva gam le nam kangailui ti ho jong hi tahsan thei tahtah hi i um pouve ti hi kisei nom ahi. Ajeh chu mi khat in thu ahin sei a, igam inam ngailu tahtah ham tia ina tahsan ahile, ahilou lang beh a hi kihei pai jeng jong hi i um uvin, chule igalsat u hi masanga pat a kana sei tan, tha le jung pana galsat keu ahilouleh thal ho bouva galsat keu ahipon, lungthima jong gal isat u angai. Kuki chaten ilungthim u jong imanchah louva ahile, ngaita tha le jung thal kikap bouva hi gamtup mu ding iti uva ahile hung hahsa ding ahi. Tulai, masang lai, Second World War, Third World War ti ho ahilouleh First World War ti ho vel, hiche lai ho chu ahile chun thal a kikap ahin, ahinla tua hi Third World War ahung potna dinga jong hi ichan ham khat mi hi lungthima kikhoi u ahi bouvin. Hijeh a chu tulai technology khang ahi toh dungjuiya chu ichan ham khat na mi hung khangtou ahitan, hiche dungjuiya chu eihon jong tua hi lungthim toh tha a ipan louva ahile chun hahsa ding ahi ti jong hi avel avel a kasei ahitan, hichea jong hi gave leu chun igamsung inamsung boina ho jong hi hahsa mama ahin, tua jong hi Supreme Court na Biren Singh chungchang kiseina jong hi eiho dinga chu hiche panchahna khat ahi. Hijeh chun hoitah a panlau hitin, hiche chungchanga jong kiphinna nei u hitin, rally che u hitin, dharna bol u hitin, Supreme Court ho jong hi pressure ibol diu ahi tia lha ijat ham khat a ana kisei ahitan, tuni chan geiya koimachan nahsah a jong kinei lou ahin. Hijeh chun tunia thu atanna Supreme Court na Biren Singh audio leak chungchanga thu kiseina ho jong hi ivetna hile, einahsah mo dan u hi khatvei le hiche chu asan ahipoi, ahilouleh hiche chu avom ahipoi tia hi eilhep eilhep jeng u hita hi, aban bana hi ahin chal ahin chal jeng u, aban bana chal a hita hi eijou lhep lhep jeng u ahin. Ahinla hiche chungchanga jong hi mipin imacha tohgon ding jong kinei lou, lamkai in jong hita chu imacha tohgon kinei lou. Tunia jong hi ihet thei diu khat chu inamsung igamsung ahung boi tengle mipin pan ihin lah uva, pressure ihin bol u le ilamkai ho hi hung ding pan bep mo hi chu. Ahung ding pan uva, amaho hin vai ahin hop uva, hita hi bol ding ahi ti pa hi tohgon anei u chu la. Hiche tobang ma a chu tunia jong hi igam inam dam theina dinga pan kala e iti uva ahile, igam inam thu kiseina ho a, Hichea hi mipin jong pan ilah u angaiyin, tua eiho sunga lamkai ho pressure ibol bang uva chu eihon jong tua Kuki nam sunga Kuki tribe kahi ti ho jousen pan ilah uva. Hita chu hoitah a central government hi pressure ibol diu chu Kuki sunga um kikhaikhomna nei jouse hin hoitah a pan ilah u ngai chu. Hiche pan ilah lou jeh uva chu tunia jong hi Supreme Court in ajat jat na thu asei kit chu. Ahile tunia asei ho hi Supreme Court in itobanga vailhahna ahin nei em ti hi gave leu hen. A audio clip hi minute 48 ahilouva ahile minute 50 le ti ho ahi kinel u hi chu. Audio hi alhing poi, akhoti, akhati, hiche ho hi akivelha thei poi. Ajeh chu audio adihtah pa chu minute 56 ahin, nangho nahin peh u hi 48 bou ahi ti ho a jong hi ajat jat ahin sei u ta chu. Chule, hiche audio hi edit kibol ahi, hiche hi akisem thu ahi ti ho pou ahi, abol u hi chu. Hiche bana jong chu government in hiche NFSU henga hi report chu ana pe kit lou dan ahin, hijeh a chu Supreme Court in government henga dohna ho jong abolin, hita chu agangthei lampen a hiche audio clip chu NFSU a hi pelut gang ding, aban le next hearing pa jong hi January nisim 7 tengle kisei ding ahi ti pa hi, hichea hi thulhuhna asem kit tauve ti pa hi mu ahin, ahithei ahile affidavit hichea record ho jong hi, fill up hoitah in abol, nabol lhing pouve ti ho chan gei jong hi, Supreme Court in tunia hi paomena anei ahitan, ahithei ahile kanam mite ho avel avel a kasei ahi. Ipankhom uva, ipi ham khat hichea hi central government jong hi pressure ibol lou uva ahile, hichea jong hi Biren Singh hi ahung peldoh ngeingei ahile chun popular government ho jong nomtah a hung umdoh thei ding, aban bana pan ahin lah thei diu ahin, ahinla eihon hichea hi Biren Singh i-ohsah uva, hiche hi ama a mong ahi ti chu proof ibol thei uva ahile chun eiho dinga hi next step hung um thei chu. Ahile, hichea hi mipi hon jong pohnatna inei lou ham? Ahilouleh, tunia ilamkai, igam inam a dinga lamkai ho jong hi sum le pai asan lou jeh uva, thasetna anei gam u hitam ti ho jong hi question kibol nom ahin, ahithei ahile kanam mite ho. Tunin jong avela kasei ahi, janhi a video hung kisem a MLA ho chungchang athudih pa chu akisei ahile mi tampi angainom lou i um uvin, ngainom lou ti chu MLA ho hi, Kuki MLA ho, Meitei ho toh lim akilah khom thei uva ahile, hiche khuche ti hi tampi isei uvin. Hiche chu ahipoi, tua jong min news a jong chu kahin vetsah ahin, phatetah a thu hilchetna ahin bol uva chu, Meitei MLA le Naga MLA ho hi akihoupi jou uva, Kuki MLA ho akou kit uva hita chu, akihoupi uva, ahinla headquarter mun khat a um ahi jeh uva chu, lim ana kikap khom u ahi tia chu kisei le mi khenkhat hi ajanom lou tampi um uvin, hiche lim akikap khomna ho chu tua hi Meitei ho hin manchah phatah tah anei uva, tunia Kuki chate iti suhtona ding, kinahsah theina ding, lampi jat chom chom agon u hi chu. Ahivanga hiche hoa chu ilunghan uva, eiho khat le khat ikiboi uva ahile chun, Meitei ho planning chu success ding ahin. Tua jong hi Meitei hon ajat jat tohgon nei u chu la, janhi a jong kasei in, a BJP MLA ho Delhi a hung u le, Delhi a Meitei um sunsun chu Jantar Mantar a gatou uva. Hita chu kiphinna anei u chu. Kiphinna anei u chu ipi ham tile, relief camp a um ho hi agam uva nei kinungle sah uvin tia asei u chu. Hiche dungjuia chu tunia jong chu video jat jat hung doh ho jong chu imu diu ahin. Torbung langa Meitei ho hi agam sunga nunglut dinga kiphinna anei uvin, kinungtol lut ding agouve tia, video ho hung viral ho jong chu ina mu diu ahin. Hiche ho hi alangkhat a chu safe lou ahi, amaho dinga chu safe lou ahi. Itiham khat a boina um le amaho hi nungjam kit thotho diu ahin. Ahinla, kaga seinom pen chu amaho hin lungthim a gal abol u chu. Hitia hi bol ding, itiham khat a Kuki chaten isuhboi kha uva ahile, igamsung uva hi operation phatah tah a che ding, hiche sanga gamla jo hi hin kehbe ding, Lamka sunga um ho ahin, Moreh sunga um ahin, Kangpokpi gamgi a um ho ahiuvin, hiche ho jong hi lhohlut theina ding tohgon anei u chu. Hiche jeh a chu eihon jong hichea hi lunggel phatah a inei uva, thal a ikap sang uva chu, tunia jong hi mipi hon, kagam sunga ahung lut ne ahilouleh, hiche tobang Meitei hon abol tai tile, lungthim neitah a vaihop ngai chu. Hichea hi gakiche henlang thal gakikap ngeingei le, eiho imo kit diu chu. Ahivanga chu, eihon hichea thal kap pou te, ima lo pou te, achen nom le chensah tau te, tina jong hi dihlou ahi. Ichensah louna diuva chu ipi bol diu ham? Tunia hung chenglut ho hi milham ho ahi. Ahile tunia eiho Kuki chate phai sunga a crore tel a nei le gou hin dalha a, a crore ijat ham khat hin dalha a, genthei tah a hung jamlut hon, tunia ipi bol u ham? Meitei hon anei agou hichea hi alakh tel jong lhinglou maithei. Ahile alakh tel jong neilouva, hitia chu akiphin thei uva ahile, tunia a crore tel a, a in mun, alou mun hin dalha a, nei le gou hin dalha hon, ipi bol a tunia pan ilah lou ham? Hiche igel u ngai chu. Eiho hin thu isei teng ule, igam inam a dinga panla ho, apona a, igam inam thohgentheina ho, pona a hung kipedoh a pan hinla ho hi, suhnemna ding, seisetna ding, tohgon jat chom chom inei u. Imacha bol lou hela, agam anam ngailutna jong umlou, ahilou vaile agam anam a dinga atha jong je ngam lou, hiche ho chu kidem talouva, tunia igam inam a dinga pan hinla a, tha hin je ho, suhnemna dinga mipin pan ilah pau hi, eiho Kuki chate ilhahsap nau ahi ti jong hi kaseidoh nomin, hijeh a hi igam inam a dinga min pan ahin lah jongle, athaset paipai nau hi, hiche hi ahi. Imacha bol lou hela, imacha tong lou hela, agam anam ngailu lou hel ho, houset chang lou hela, tunia igam inam kangailui tia pan hinla ho, hou kit a kihouva, ahilou vaile seiset thei chana iseiset ji pau hi, eiho a dinga lhahsapna khat, imitmona khat u ahi ti jong hi, kanam mite ho ikhahdoh theina diuva kasei ahin, tunia jong hi Biren Singh audio leak ho jong hi Supreme Court ahilouleh Government of India in inahsah poi tile ipi bol u ham? Kiphin diu hilou ong. Kiphin diu, Government of India chu ihetsah diu, hiche ho anahsah theina dinga chu itobang strategy inei diu ham, itobang tohgon inei diu ham ti pa hi igeldoh uva, na itoh diu. Ahile Meitei ho tunia akho akho a hung nung chenlut thei dinga aum ta ahile, keiho hi ipi kahiuvam? Keiho ipi bola tuni chan geiya eichenlut sah lou ham? Kho khat jong kinunglo thei nailou, ipi jeh ham? Ibola ikiphin lou ham? Hiche ho hi ihetthem u ngai ahi. Hiche ho hetthem louva, tunia kagam kanam kangailui tia pan hinla a, akal hin sondoh ho, eihon suhnemna ding, seisetna dinga tohgon inei jing uva ahile, inam sung u hi alhasam ding mong ahi ti jong hi avela kaseidoh kit ahi. Tuhin Australia gamsunga thilsoh ho gasei leu hen. Hiche Australia gamsunga Bondi Beach kiti hi iconic beach tia jong kihe ahin, iconic ti tengle hin, amaho dinga manlutah beach khat, beach ti chu luidung khat ahin, twikhanglen pang ahin. Hiche hi masanga patna Israel ho hin hiche lai mun, mun jat chom chom a hi ana man u ahinla, tukum a hi hiche Bondi Beach tina hiche alim jong imu theina diuva kahin tahdoh ahin, hiche beach hi ahoi ahoi, amun jong hi kilem tah nom tah ahin, twi wave ho jong hi hatlou, twi kinong jong hi khuti tah a hat lou mi jousen hichea hi, hinkho nom agaman jiu ahilouleh, twikhanglen agamu uva hichea hi kichepna jong anei u ahin. Hiche lai muna hi Israel mipi, Jews ho hin kum seh le hin, Hanukkah kiti hi ana man jiu ahin, ahinla tukum a hi hiche lai muna ahin man nauva hi pacha mi ni hin hitia chu attack ana bol uva, mi 16 lang hi ana kaplih uve ti chu ahin, jan hi a jong chu a video social media jat chom chom a hung viral ho jong chu ina mu diu ahin, hichea hi gave leu chun hiche achapa ahin, hiche apa ahin. Amani hi kithokhom a, hitia chu Jews hon tua program anei nauva hi mipi agamo kap jeng uva ahile mi 15 lang hin thina ana to u ahin. Chule hichea mi 15 thi ho hi Jews ho keu ahipon, Australia mi jong ajaovin, Australia citizen jong jaovin, country chom chom a citizen ho jong kitongkha ahi. Thilha a jong hi ajaove ti ho jong chu imu diu, France gam a citizen ho jong, France citizen ho jong chu, ana kaplih lhon ahin, hichea hi iga het thei ding khat nu chu, hiche teni pacha chungchang neocha gasei be kit leu hen. Hichea achapa hi kum 24 mi ahin, apa hi ahile kum 50 mi ahin. Hitia chu amani pachan hin, tu chunga hiche, Jews hon festival aman nauva shooting ana bol u, hitia chu attack ana bol u ahin. Chule hiche teni pacha hi achungchang ahin khol uva ahile, hichea apa kum 50 pa hi agollhan laiya patna, Australia gamsunga hi lekha jil dinga ana che a, hitia chu ji le cha ana nei a, Australia citizen ana kila a, khosa a hitia chu umden ahin, ahinla achapa jong hi Australia a peng ahitan, Australia a pen vanga chu, college ana kai a hi Pakistan gamsunga jong agakai, Islamabad na jong hi agakai ti ho jong hi mu ahin, agakai jouva jong hi amani pacha hi ISI ho to jong hin kikhutjopna neiya jong hi news phabep chun aseiyin. Hitia chu Pakistan citizen ahiuve. Amani pachan hi, Australia gamsunga khosa jongle Pakistan mi ahi tia hi news jat chom chom in ahin seiu chu, hichea hi gave leu hen, behind ti chu hichea attack bol teni hi Pakistan citizen ahiuvin, masanga Pakistan citizen ahiuvin, hijeh chun amaho hi thingnoi ho toh kigop khom a, hitia hi thingnoi a kona hi attack ahin bol u ahi ti ahin. Akaplih jouva jong hi amani pacha gari hi check abol uva ahile, bomb lentah tah poh thei ho jong hi um a, hitia chu hiche ho jong chu police hon ana mandoh uvin, amani a kona jong hi mi ni bou ahi vanga chu thal gup lang jong hi ana ladoh uve ti hi chu. Hichea hi akikapto nau gave leu hen, hichea amasanga pang hi apa ahin, hiche hi achapa ahin. Apa hi, ahin kaplih masat u ahitan. Abana chu achapa jong hi akaplih u ahin, ahinla tu le tu a hi, achapa hi hing nalai, hitia chu hospital a hi kijen a, adinmun vang chu critical lheh ahi, ti chu boi lheh ahi, athi ahin kihelou ahi, ti hi ahin, ahinla hichea hi Pakistan news a kona hi ivet kit na ahile Pakistan ho hin hiche Australia gamsunga terrorist attack umna a, pacha teni hi Pakistan ngohna a anei pau hi adih poi, keihon amaho kahe khapouve. Amaho hi Afghanistan national ahiuve, Pakistan mi ahipon, Afghanistan mi joh ahiuve, ti lang joh ahi. Pakistan in kilepna dinga hi media jat chom chom, housetna jong anei in, media terrorism, nabol uve, tia jong hi Pakistan ho hin phunchilna jat chom chom abol uve, ti ho jong hi mu ahin. Ahinla hiche chungchanga hi Indian PM pa in jong tweet abol in condemn nasatah a, adeilouna thu ho jong asei in, tu le tu a hi Jews mi ho dinga jong hi, security, asusang uvin, asutam uvin, hitia chu Jews ho, attack kibol kit louna dinga jong hi, Australia government in security ho jong hi asuhtam be uve ti ho jong hi mu ahin, tuletua hi, Israel gama kona Mossad kiti ho hi, eiho India gamsunga RAW kiti ho tabang hi ahiuvin. Amaho jong hi phatecha active ahitauvin. Hiche ho, bul le bal ho jong hi amaho hin phatecha kholdoh ding, koi tohgona, koi sponsor a kona, hiche tobang attack ho hi um thei ham ti ho jong hi kholdohna dinga hi Mossad hon jong phatecha in thu hi akhol pan tauve ti ho jong chu mu ahin, ahinla jan hi a hita kikaptona aum laiya hi apa hin, thingphung khat a panga mipi ho ana mo kap kap petna hi Ahmed kitipa hi, gache a hita chu ama hi kum 43 mi khat ahin, ama hin hiche attack bolpa hiche alim hi imu diu ahin, ama jong hi kikap kha ahin. Hichea dingpa hi apa chu ahin. Tua hichea hero tia aseiphat pau ahilouleh jan hia attack ana bolte, gabulu pa hi hichea umpa hi ahin, a video hi neocha gave leu chun nahet theina diuva. Hita hi ama hin mipi langa a thal akap petna hita hi agabulu a, athal hi ana lahpeh a, ama vang hin hichepa hi ana kaplih pon, ahinla hita hi athal ho ana lahpeh jeh chun ama hi nasatah a minche, mihon jong pachatna nasatah anei uve ti ahin. Hiche thingnoi mipa hi, thal alahpeh jouva jong hi achapa koma ana che kit na, thal dang khat ana kilah kit na hita chu pang lhona, apacha lhona hi, leichung khat na hi, mipi ho ana kap be kit u ahi ti jong chu ihet theina diuva iga phon u hintin, hiche chan chu Australia gamsunga terrorist attack ana um dan chu iga sei thei u hintin, hiche terrorist attack teni pacha teni ahiuve, amani relation chu pacha ahi lhonin, aban le Pakistan citizen ahi lhon e, ahinla masanga patna Australia gamsunga aum jeh chun Australia mi dana hi kisim ahi lhon e ti chu jong chu ihet theina diuva hilchetna iga bol u hintin, adehset in achaina pena kasei nom pen chu kanam mite ho, Kuki nam mite ho, ikhahdoh phat uva hitai, tua hi khat le khat kioimo a, igam inam a dinga pan hinla ho oimo phat ahitapoi. Hiche pan hinla ho ioimo sang uvin, tuni chan geiya social media a nop nop seiya, igam inam a dinga pan la lou hela um ho joh hi, iti ibol diu ham, iti pan ilahsah diu ham ti pa joh hi ingaito ngai ahi. Inop nop a min, igam inam a dinga thilpha ahin bol jou tengle demna sangtah tah ibol uva, ahilouva ahile sam hoisao jeh a, gamtum mu ding, khuttin hoisao jeh a, gamtum mu ding ti ho chu. Hiche ho idea maimai a ikilamkai uva ahile, imacha ahilou diu ahi. Ikipuimang jou kei diu ahitai. Lhagao lang hihen, tahsa lang hijongle, Kuki chate hi inam sung uva lhepna atamin, achom lang helhel a hi ikipuidoh uvin, Pathen houmona umlou ahi, mi jousen houbung kinei, na umna chana Pathen toh umkhom nahi ti jong hi ikihetdoh uva. Mun khat khelkhel a gatao angaipon, sam hoisao sehseh a chu gamtum mu ding hitahen lang hile. Tunia, koi gam ham, koi mi ham khat chun, koi jat ham khat chun, gamtum amu ding ahile, asam kihoisao soh kei lou, amu diu ta chu la. Hiche tobang logic ho, a logic ipi ham ti jong kihelou, ilungthima um um, inop nop isei uva hita hi khat le khat ikidem pau hi ngau hitin. Ahithei ahile, igam inam a dinga tunia hung kipedoh a, lamkai dinga hung dingdoh ho hi, idea neilou uva ahile idea share u hitin, kitho u hitin, kitosot dildil leu hen, tunia Kuki chate igentheina ho hi kile thei ding ahin, khuti louva igam inam a dinga pan hinla ho idem uva, pan la louhel, imacha a ngailou ho dem louhel a ium laiseuva hi, koimacha ipankhom theilou diu ahi ti pa jong hi, kahin seidoh hintin. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha iga sei theinau le ihung kihilchet theinau hiche chan chu hintin. Tuni Kuki News ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, Kuki Chapa.